Islam sebagai agama yang rahmatan lil alamin mengajarkan umatnya untuk saling menjaga dan mencintai serta berperilaku baik kepada semua makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak hanya kepada manusia, Allah juga memerintahkan untuk menyayangi dan mengasihi hewan. Seperti tertulis dalam sebuah hadis berikut. Barang siapa menyayangi meskipun terhadap hewan sembelihan, niscaya Allah akan merahmatinya pada hari kiamat. Hadis riwayat Bukhari. Seperti yang telah kita ketahui bersama bahwa semasa hidup Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memiliki hewan peliharaan berupa kucing. Beliau sangat mencintai kucingnya. Islam tidak melarang umatnya untuk memelihara kucing. Selain menjadi hewan peliharaan yang dianjurkan, memelihara kucing memiliki keutamaan dan manfaat. Inilah 4 keutamaan dan manfaat memelihara hewan kucing dalam Islam. Namun sebelumnya, silakan di-subscribe dulu ya bagi yang belum. Dan untuk yang sudah subscribe channel ini, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Keutamaan dan manfaat memelihara hewan kucing yang pertama, kita akan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti dalam riwayat hadis di atas, bahwa Allah akan merahmati umatnya pada hari kiamat yang senantiasa menyayangi hewan, meskipun hewan tersebut adalah hewan sembelih. Keutamaan dan manfaat memelihara hewan kucing yang kedua adalah sebagai sedekah yang insya Allah akan mendapatkan pahala. Dalam sebuah hadis diriwayatkan, pada setiap sedekah terhadap makhluk yang memiliki hati, jantung, yang hidup akan mendapatkan pahala kebaikan. Seorang muslim yang menanam tanaman atau tumbuh-tumbuhan yang kemudian dimakan oleh burung-burung, manusia atau binatang, maka baginya sebagai sedekah. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Keutamaan dan manfaat memelihara hewan kucing yang ketiga adalah akan diampuni dosa-dosanya. Sebuah hadis menerangkan, seorang wanita pelacur melihat seekor anjing di atas sumur dan hampir mati karena kehausan. Lalu wanita itu melepas sepatunya, diikatnya dengan kerudungnya, dan diambilnya air dari sumur, lalu diminumkan ke anjing itu. Dengan perbuatannya itu, lalu dosanya diampuni. Hadis riwayat Bukhari. Keutamaan dan manfaat memelihara hewan kucing yang keempat adalah akan disayang oleh seluruh penghuni langit. Di dalam sebuah hadis yang sudah diriwayatkan oleh Muslim, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, orang yang penyayang maka juga akan disayangi oleh Allah. Sayangilah makhluk Allah yang ada di muka bumi, maka niscaya juga akan disayangi penghuni langit. Untuk itu dianjurkan untuk menyayangi dan mengasihi hewan peliharaan dan dilarang untuk menyakiti atau menyiksanya. Demikianlah sahabat-sahabatku semuanya, 4 keutamaan dan manfaat memelihara hewan kucing dalam Islam. Saya doakan untuk sahabat-sahabatku semua, semoga selalu dalam keadaan sehat, jasmani dan rohani, dimudahkan urusannya dan selalu dilancarkan rezekinya. Amin, Allahumma amin. Silakan bagi yang suka video ini untuk like, dan bagi yang tidak suka silakan untuk dislike, komentar, subscribe, dan share di media sosial lainnya seperti WhatsApp, Instagram, ataupun Facebook.
Saya ucapkan terima kasih atas segala perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video saya selanjutnya.